Ba uachtarrán cuairlíonn Aontas Eorpach ag éire ó mí úlaráig am líana, tá sé ráite ag rialtas na hÉireann go mbeidh nGaeilge ar cócéim leis an méile ar réit na tréimhse seo. Cinnte sin go mbeidh gach Hambasáid eisithe trí bhán na Ghaeilge agus amán an bhéile don chéad uair riamh. Cá mbeidh seachtain sa Bhruiséile ag fiosrú an scéil an maidir leis an Ghaeilge san Aontas Eorpach. Labhair Jason Gavin, ateangaire bhíonn sa gobras na institiúidí Eorpacha, agus dúirt lom go chothíonn an Aontas Eorpach go nGaeilge ar ardán idirnáisiúnta. Meas an nGaeilge an ateangaire agus aistriúcháin le cuéimhnú na nGaeilge. Codíonn siad le haidireacht agus cultúr na hÉireann, a chuéimhnú, a scapú, agus a chur chun cín ar ardán idirnáisiúnta. Agus nuair a úsáidtear an nGaeilge i gápéisí a figiúla agus i gcruinnithe idirnáisiúnta, ceapam go léiríonn sé sin gur teanga gníomhach í an nGaeilge, gur teanga ábhartha í. Is leis an bhucail leabhartha a bhíonn ateangairí ag obair. Tuigeann ateangairí an méid atá árá i dteanga amháin, agus an sin cuireann siad teachtareacht an chaintseóra inúil beagnach loithreach i dteanga eile trí idir phlé a éascú bhaineann ateangairí mar sais nasc idir cultúr. Agus cabhraíonn ateangaireacht le ranfortaithe i gcruinnithe agus i ggógálacha cumarsáid a dhéanamh lena chéile, ní trí aistriúcháin focail ar ocail ach trí smaointe an chaintseóra a chur inúil. Bíonn ateangairí sa bheith ar bhun léithúil, tá trealamh áirithe sa bheith, tá microfón an, tá gléas cin an, agus is tócha go bhfuil an bheith fuaimghínach freisin. Agus nuair a támuid sa bheith, imachás féin mar shampla, éistim leis an Francais, an Ghaeilge agus an Spáinnis, trín gléas cín, agus an sin nuair a chluisteam na teangaithe sin, chuiream an microfón ar siúl, agus an sin chuiream an teachtareacht i méle, fainíonn sé mar sin. Agus mar a dúirt mé bíonn muid ag obair i gcruinnithe difriúla, pléitar cuasaí eacnamaíochta, sláinte, éideachas, cultúr an timpolacht, cuasaí talmhaíochta, dlí, tá réimse leathan ábhar i gceist i gcónaí le ateangaireacht. Creidim go bhfuil sé antáhachtach ar fad go bhfuil an Ghaeilge mar theanga ofigiúil san Aontas Eorpach. Tugann sé aitheantas idirnáisiúnta don Ghaeilge mar theanga bheo, agus cuireann sé ar chócéim í le teangacha móra eile na hOrpa, is féidir le saoránaí cumarsáid a dhéanamh leis an Aontas trí Ghaeilge, agus inéarann adála cosnaíonn sé seo an stádas seo cearta teanga Canseoirí Ghaeilge. Agus mé sa Bhruiséil dála mé go bhfuil antóir ar theanga na Ghaeilge las muid na institiúidí Eorpacha. Tá Ambasáid na hÉireann sa Bhruiséil gcóir le bún ionadaíocht na hÉireann chuig an Aontas Eorpach i chuir rangnaí Ghaeilge ar fáil do dhaoine bhfuil sim at cúsa teanga sa Bhruiséil ar feadh tréimhse bliana. Tá breis is céad duine is fiche cláirithe le haghaidh na ranganí idir fólamóirí nua agus idir bhánacha. Labhair The Journal le Cilí Macaba a bhíonn ag teagas na ranganí faoin sim atá feici aige ónar an fortithe na ranganí. Tá munu nGaeilge seo san Ambasáid is as bailhainechan dú ó ruchas ach tá mo chuníos Bhruiséil ceithre bliana inis, so ag munu coppla an nGaeilge a an chéading. Tá an tim sa teanga sa chathair agus tá neart daoine ag déanú ranganna an seo san Ambasáid agus tá liste an agus daoine fannacht chun spása eile na ranganna. Ag déanú iireachta go mé ó daoine go bhainne sé teachta seach agus ar a gcompóir agus ag úsáid na teangaí agus i mbealach gríomhach agus spríúil. Cén fág go bhfuil si géirí an Ghaeilge eolamm an dóilead? Bhíonn anchas daoine ag leir faide a nícap gaim ar sinnam príú chúis a chluinnm héin ó na fólamóirí. An Ghaeilge mar uirle seo síalta an seo Bhruiséil. Tá anchuid rudí gáil a raibh, tá chunar na Ghaeilge seo agus tá éag sin na Bruiséile ar siúil mí fan fómhar an náirt fásta tá tránna gastra siúil
pub éireannach an seo sa Bhruiséil the Black Sheep agus stoigh go mé slú mór an sin fásta. Agus is ceoltar a hain am min like sesiún ceol ar siúl scair? Bíonn agus bíonn neart Ghaeilge ag an teisiún fásta, bíonn ceol i pub dar bannam tí Joran in Scarabech an seo agus neart ceoltarí agus neart daoine le Ghaeilge fásta. Mar dúirt Cillian tá Ghaeilge an loidir ar chuirceil sóisialtas a Bhruiséil. Thugmid cuairt ar the Black Sheep teach teirmhna éireannach sa chathair áit sin raibh trán aige agratha ag Conor na Ghaeilge craobh na Bruiséile. Agrítar imeachtaí Ghaeilge ar bhain miasúil agus Labhair The Journal le Róisín de Bhaldraithe atá ar cuiste Conor na Ghaeilge sa Bhruiséil faoin teanga agus an sim atá ag daoine sa chathair don Ghaeilge lasmuigh den obair. Thosamar Conor na Ghaeilge sa bhliain 53, bhog mé an seo sa bhliain 52 agus bhí mé ag leabhar le mo chuirde í hamháin agus bhí mar géirí 6 grúpa a chuir le chéile a bheith ag bula Ghaeilge chun imeachtaí sóisialta bheith agan seachas na daoine atá ag leabhar Ghaeilge na institiúidí nó don obair. Agus tá pobl mór an seo sa Bhruiséil do roioine atá Ghaeilge acu ag level beidir nachhfuil flúirse agus tá siad tá sim mór cuma sa pobl sin don roioine tá siad géirí bheith leabhar Ghaeilge níos minice agus chun cóide dhéanamh chuma tríon Ghaeilge. Bíonn roinnt imeachtaí difriúil, so bíonn imeachtaí cosúla anocht trán a gceist sa Black Sheep, so imeachtaí níos neamh ar múlta cumsit ar mar sin. Ach déanamid imeachtaí eile neamh ar múlta chumá mar pop-up Gaeltacht nó bhí imeacht filiocht agus fion a gin le déanaí agus scríb daoine dáanta agus tháinig siad. Agus an sin déanamid imeachtaí eile atá níos ar múlta lena MEPs éireannach, so le Sean Kelly agus Cynthia Ní Bhurchu MEP, tá beirt acu flúirte sa teanga agus tá ansim acu imeachtaí a agrúlinn. So dagriamar sa bhliain chathair sílam, dagriamar an chéad imeacht peibli trí Ghaeilge, lán Ghaeilge sa Parliament den chéad ó riamh agus bhí ateangaire againn an sin agus bhí hart there chéad fithe daoine a bhí an a tháinig chun an play faoin a bheith an leis an play faoin agus bhí panel againn do roioine atá sa Bhruiséil le fada, so bhí Sean Kelly ar an panel agus Mícheál Crothúir cuma agus iad san na roioine a bhí atá na choní sa Bhruiséil le fada agus tá Ghaeilge acu agus tá siad a géirí an teanga sppraga sa pobl atá ananis. Thosaigh an féile electric na Bhruiséile sa bhliain 2022 agus thosaigh mé á obair ar sa bhliain 2024. Is féile cultúrtha éireannach leis an Ghaeilge le ceol Ghaeilge, dása, drámaíocht, filiocht, scéalaíocht, tá muid géirí na rudí ar fad sin a chuirt le chéile de deire seachtainna amháin. So déanamid chlór gnóthach de imeachtaí ar an ina an sathair agus ar an domhnach. Agus caiim mé rá go bhfuil an ambassador Kevin Conmey atá in Ambasáid na hÉireann an seo sa bheilg. Tá sé an cabhracht, tugann sé sóir tacaíocht dúin chun an féile chuir le chéile chun go mbeidh imeacht arsúla gin san Ambasáid agus chun muid a chur deagháil le daoine eile. Agus chun muid isteach ar chun airgad all ó Culture Ireland an Uri agus chumid isteach Immigrant Support Programme im Léana, so tá muid ag dúgmór go dheimmuid tacaíocht ón grúpaí sin. Mar éigean féin tá Ghaeilge beobríomhars na institiúidí Eorpacha agus i chathair na Bhruiséile i hain. Bíonn daoine buin soldás an teanga mar uirlis sóisialta agus tá daoine teachtar an teanga don céadúir. Roithíonn an Ghaeilge nás do dhaoine atá géirí bheith gearr do theanga agus oidhreacht na hÉireann agus iad thar leir. Is rud fear speisialta é sin ghfuil an Ghaeilge comhlóidir i chathair ilcultúra cosúil leis an Bhruiséil.